ditularkan melalui genting tikus, kita menyebut penyakit genting tikus. Gejala awal dari leptospirosis biasanya adalah batuk kering, demam, sakit kepala, mual, muntah, kadang diare, demam menggigil, dan paling spesifik khas adalah nyeri otot pada betis. Dalam wawancara eksklusif bersama Kepala Dinas Kabupaten Pacitan, Dr. Daru Mustiko Aji, kita akan membahas tentang leptospirosis. Terkait temuan kasus leptospirosis, Dinas Kesehatan Pacitan telah melakukan sejumlah berbagai macam upaya. Di antaranya meningkatkan pemahaman masyarakat agar menjalankan perilaku hidup bersih dan sehat. Menurut PLT Kepala Dinas Kesehatan Pacitan, Dr. Daru Mustiko Aji, pada Jumat 3 Maret 2023, pihaknya sudah melakukan koordinasi lintas sektor dan camat untuk meningkatkan pemahaman masyarakat terkait PHBS atau perilaku hidup bersih dan sehat. Dr. Daru Mustiko Aji menjelaskan akan melakukan deteksi dini kasus leptospirosis, juga menambah logistik alat tes leptospirosis, baik di puskesmas yang ada di kecamatan maupun di RSUD Dr. Darsono Pacitan. Sementara itu, data secara kumulatif dari awal tahun sampai tanggal 2 Maret 2023, di Pacitan ada 6 orang meninggal dunia karena leptospirosis. Tribuners, untuk mengetahui lebih lanjut informasi terkait leptospirosis, saat ini saya telah terhubung dengan Pelaksana Tugas Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Pacitan, Dr. Daru Mustiko Aji. Selamat sore Pak Daru. Selamat sore. Baik Pak, mohon dijelaskan sedikit Pak penjelasan dari leptospirosis itu sendiri, dan leptospirosis ini disebabkan oleh apa Pak? Leptospirosis adalah penyakit infeksi yang disebabkan oleh bakteri, yaitu bakteri Leptospira, yang dapat ditemukan di air tawar yang telah terkontaminasi oleh urin hewan, diantaranya adalah urin tikus. Leptospirosis ini tidak menyebar dari orang ke orang, kecuali dalam kasus ketika menyusui atau ke janin ibu yang sedang hamil. Pemaparannya biasanya pada tani, peternak, pekerja rumah potong, dokter hewan, pekerja selokan, dan lain-lain. Dan Pak, apakah leptospirosis ini hanya ditularkan lewat virus atau kencing tikus saja Pak? Sebenarnya tidak hanya tikus, namun bisa juga pada hewan-hewan lain, hewan ternak lainnya, seperti anjing, kucing, kambing, sapi, dan lain sebagainya. Biasanya pada ditularkan melalui genting tikus, kita menyebut penyakit genting tikus. Lalu ya Pak ya, faktor resiko leptospirosis ini apa Pak sebenarnya? Faktor risiko besar pada petani karena bekerja di tempat yang basah, peternak juga karena bersinggungan dengan ternak-ternak mereka, dan juga pekerja rumah potong. Lalu ya Pak ya, gejala awal pada orang yang terinfeksi leptospirosis itu apa Pak? Dan kapan seharusnya kita harus periksa ke dokter atau pergi ke dokter? Gejala awal dari leptospirosis biasanya adalah batuk kering, demam, sakit kepala, mual, muntah, kadang diare, demam menggigil, dan paling spesifik khas adalah nyeri otot pada betis. Dan kapan seharusnya kita pergi ke dokter untuk memeriksa gejala leptospirosis ini Pak? Ya, kalau untuk orang-orang yang mempunyai risiko besar dengan gejala-gejala yang tadi saya sebutkan, harusnya sudah sedini mungkin menghubungi tenaga kesehatan yang ada di yang terdekat. Pak, ini kan juga untuk mengetahui terkena leptospirosis ya Pak ya, gejala leptospirosis ini juga menggunakan alat tes leptospirosis ya Pak ya? Untuk tesnya kita menggunakan RDT ini, Rapid Diagnostic Test,
Artinya tes cepat leptospirosis, ada alatnya. Lalu Pak, bagaimana pencegahan dari leptospirosis itu sendiri Pak? Untuk faktor pencegahan yang jelas adanya kebersihan dari masing-masing perorangan di wilayah masing-masing. Artinya perilaku hidup bersih dan sehat adalah upaya yang paling bagus sehingga tidak tertular leptospirosis. Contohnya, untuk di daerah yang becek pada waktu hujan kita menggunakan alas kaki agar supaya tidak terkena air yang terinfeksi, dan juga sering cuci tangan, cuci kaki pakai sabun, itu juga merupakan pencegahan. Baik Pak, ini untuk pertanyaan selanjutnya nih ya Pak ya. Ini apa benar Pak untuk gejala leptospirosis itu sendiri yang ringan pada umumnya tidak memerlukan penanganan khusus, melainkan bisa sembuh dengan sendirinya dalam kurun waktu 7 hari. Lantas bagaimana Pak proses pengobatannya Pak? Kalau leptospirosis sebetulnya adalah bakteri yang mudah mati dengan antibiotik, sehingga sebaiknya untuk penduduk atau perorangan yang menderita gejala yang seperti disebutkan di awal, secepatnya berobat ke fasilitas kesehatan agar mendapatkan antibiotik yang tepat untuk leptospirosis, sehingga tidak terjadi pemburukan pada gejala. Lalu ya Pak, lantas upaya apa saja yang dilakukan oleh Dinas Kesehatan Kabupaten Pacitan, baik penanganan warga yang terinfeksi maupun kedepannya? Upaya yang dilakukan oleh Dinas Kesehatan Pacitan ini Pak. Kami sudah melakukan penyelidikan epidemiologi pada puskesmas dan rumah sakit untuk daerah-daerah yang terjadi kejadian infeksi leptospirosis. Kemudian kita juga melakukan refreshing pada petugas puskesmas, juga penguatan surveillance leptospirosis, kemudian koordinasi lintas sektor dalam rangka deteksi dini atau kewaspadaan dini terhadap kasus, dan juga koordinasi lintas sektor dalam rangka pengendalian hewan tikus. Kemudian kami juga sudah melakukan drop tikus dengan memasang trap beberapa lokasi. Kemudian kita juga mengaudit internal kejadian kasus leptospirosis baik di rumah sakit maupun di puskesmas, dan juga yang paling penting adalah penyuluhan di tingkat desa oleh tenaga prokes kesehatan dinas kesehatan. Baik Pak, dan sampai hari ini Pak, ada berapa orang yang terindikasi kasus leptospirosis ini? Apakah ada peningkatan jumlah orang yang terindikasi Pak? Untuk data yang sudah terindikasi terkena positif leptospirosis ada secara klinis ada 204 kasus. Kemudian dicek dengan RDT yang saya sebutkan tadi ada 133 kasus yang positif. Kemudian 175 sudah sembuh. Baik, terima kasih Pak Daru atas wawancara singkat ini Pak. Sama-sama Mbak. Iya. Baik Tribuners, itulah tadi wawancara eksklusif bersama Kepala Dinas Kabupaten Pacitan, Dr. Daru Bustiko Aji. Saya Septiana Cahyadea Kasaputri, pamit undur diri dan sampai jumpa.